អញ្ចឹងសម្រាប់បទីមានជ័យនៅថ្ងៃទី1នេះយើងឃើញមានភាពមិនប្រក្រតីមួយចំនួនដូចជាកាលពីព្រឹកមិញហ្នឹងឃើញថាលោកអភិបាលខេត្តបទីមានជ័យមិនដឹងថាតើគាត់មានតួនាទីអីទេគាត់បានទៅរំខានឬទៅរំខានស្ដីបន្ទោសឲ្យក្រុមការងារចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតហ្នឹងណាទី1ក៏ទៅខាងសង្កាត់ទឹកថ្លាទឹកថ្លាខាងសង្កាត់ទឹកថ្លាខាងសង្កាត់កំពង់ស្វាយហើយនិងសង្កាត់អូរអំបិល3សង្កាត់ហ្នឹងគឺគាត់ទៅកោពេញតែហ្នឹងឯងធ្វើឲ្យអភិបាលខេត្តកោវិញណាបងមិនដឹងថាគាត់មានតួនាទីអីទេឃើញព្រឹកឡើងគាត់ទៅហ្នឹងហើយទៅស្លុតភ្នាក់ងារចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតហ្នឹងថាភ្នាក់ងារហ្នឹងសុំកលុំជាមួយនឹងប៉ាក់យើងទៀតណោះថាឲ្យយើងដាក់ភ្នាក់ងារបានរហូត13នាក់អអានឹងតាមប្រសាសន៍តែគាត់ថាឲ្យមានភ្នាក់ងារគេថាឲ្យក្រុមការងារចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតគាត់ស្ដីបន្ទោសឲ្យថាភ្នាក់ងារខាងភ្នាក់ងារចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតហ្នឹងអនុញ្ញាតឲ្យយើងដាក់ភ្នាក់ងារហ្នឹងបានរហូត13នាក់អញ្ចឹងណាហើយថាយល់បងប៉ាក់គេដាក់តែ2ប៉ុន្តែដោយឡែកយើងនឹងដាក់បានច្រើននេះគេហើយទៅត្រឡប់ពួកមន្ត្រីចាស់ឈ្មោះបោះឆ្នោតជាងហ្មងណោះបងប្អូនឃើញរូបមានប៉ូលីសមានអីឆ្វេងឆ្វាច់ពេញសាលាគុំនេះហើយទៅនឹងមិនមែនទៅតែគាត់ទេគឺក្រុមខាងស្នងការថ្ងៃនេះទៅជ្រងច្រាងពេញតែកន្លែងកែឡាគាត់ទៅចោះឈ្មោះហីបងគាត់ទៅចោះឈ្មោះអត់ទេមានចោះអត់ទេអត់ទេអត់ទេចោះអីហើយអត់ចោះឈ្មោះហីទៅរកអីអានឹងយើងអត់ដឹងថាគាត់ទៅមានរឿងអីដែរណាគាត់គាត់ទៅណែនាំស្ដីឲ្យមន្ត្រីបោះឆ្នោតវិញប៉ុណ្ណឹងឯណាមានជជែកអីជាមួយភ្នាក់ងារយើងអត់ទេបងតាមគ្នាយើងក៏បានរាយការណ៍ឃើញថាមានក្រុមការងារគេនឹងគេទៅចាប់មើលកាតអបបាលខេត្តនឹងក៏ចាប់កាតគ្នាយើងមើលដែរមើលចុះមើលឡើងទៅតែតែឃើញគ្នាយើងពីព្រួយជាព្រឹកមិញគ្នាយើងក៏ទៅ3នាក់ដោយសារគាត់មិនដឹងការងារចឹងគាត់ទៅចូលរួមទាំងអស់គ្នាសិនណាពីព្រោះពីថ្ងៃមុននឹងខាងមន្ត្រីចុះឈ្មោះគេថាឲ្យទៅបង្ហាញមុខសិនអីចឹងទៅតែពេលគាត់ទៅជុំគ្នា3នេះអភិបាលខេត្តចាប់មើលឃើញទាំង3ស្ដីបន្ទោសឲ្យប៉ិតមន្ត្រីចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតនឹងហ្មងថាមិនអនុញ្ញាតឲ្យពួកយើងចូលក្នុងអាកន្លែងចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតនឹងរហូតដល់3នេះអីចឹងទៅហើយដឹងហើយពួកមន្ត្រីចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតតែឃើញអភិបាលខេត្តទៅគាត់ខ្លាចបន្ទាប់ពីពួកគាត់ចាញ់មកវិញឃើញថាការងារនៅនឹងគឺរៀបរយចឹងហ្មងពួកយើងអង្គុយកន្លែងណាគឺកន្លែងនឹងអត់មានឲ្យអង្គុយជិតកន្លែងនេះទេគឺគេយកលេសថាឲ្យយើងអង្គុយឲ្យឆ្ងាយកុំឲ្យវាមានបញ្ហាកូវីដអីចឹងណាគេយកលេសចឹងវិញមើលប៉ិនបញ្ហាកូវីដប៉ុន្តែដល់ពេលចង្វាយខេត្តមានពាក់ម៉ាស់ណាចង្វាយខេត្តប៉ូលីសអត់មានពាក់ម៉ាស់អីមួយបងប្អូនឃើញយកទៅមើលរូបនឹងឃើញណាពេញសាលាមកទាំងវងទាំងអស់ទាំងវងអត់មានម៉ាស់អីមួយគាត់អត់មានទៅចោះឈ្មោះអីនឹងផងហើយទៅណែនពេញសាលាគុំអញ្ចឹងឲ្យការពារកូវីដអីអានឹងបន្ទាប់ពីមន្ត្រីទាំងអស់នឹងមកក្រុមការងារចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតនោះគឺគេហាមយើងមិនអោយអង្គុយជិតទេអង្គុយដោយបងភ័ក្រកខាងខេត្តកតាអញ្ចឹងណាគឺឆ្ងាយយើងមកគេអោយអង្គុយឆ្ងាយដោយលេសគឺការពារកុំអោយមានកូវីដអញ្ចឹងណាប៉ិនច្វាយខែទៅពេញអត់មានណាហាមមួយអីទេអត់មានណាយកម៉ាស់ទៅឲ្យគាត់ពាក់អីមួយសោះអត់មានទេហើយអត់មិនអត់ខ្លាចអបាលខែគាត់ឆ្លងកូវីដទេអញ្ចឹងតែមន្ត្រីបោះឆ្នោតហ្នឹងមិនក៏ប្រកាសណែនាំមន្ត្រីគាត់នឹងឲ្យការពារតែឆ្លងកូវីដទៅមិនទៅហើយចុះគាត់ថាអត់ឲ្យដាក់ភ្នាក់ងារឆ្លងគុំមិនទៀតនោះអតាកតោនៅកន្លែងហ្នឹងក៏គាត់ស្ដីបន្ទោសឲ្យដែរដូចជាសមាជិកយើងនៅក្នុងសកាត់ទឹកថ្លាហ្នឹងជាទូទៅគាត់ក៏ទៅពីឃុំសេងហើយច្បាយខេត្តនឹងស្ដីបន្ទោសរឿងនឹងដែរថាយើងហៅថាមិនខាងមន្ត្រីចុះឈ្មោះបោះឆ្នោតនឹងឲ្យអនុញ្ញាតឲ្យជួយឆ្លងឃុំមកយើងទៅគាត់ស្ដីបន្ទោសឲ្យយើងណាហើយខ្លួនឯងអត់ដឹងច្បាប់ដឹងទលាប់អីផងហើយចេះតែដើរទៅណែនាំគេដើរទៅស្ដីឲ្យគេគឺថាអត់មានដឹងទិសតំបន់នេះហ្មងទៅនេះទៅអភិបាលខេត្តឃើញអភិបាលខេត្តស្រុកខ្មែរយើងឃើញរូបភាពអញ្ចឹងបងប្អូនយើងចឹងអីវ៉ាន់គាត់អាចយល់បានដែរថាម៉េចបានអញ្ចឹងហើយយើងទៅនិយាយខុសនិយាយត្រូវម៉េចអារម្មណ៍ហ្នឹងបងតាមមើលអត់ដឹងខុសដឹងត្រូវអីផងហ្នឹងហើយទៅនិយាយខុសនិយាយត្រូវមួយគាត់នឹងកើតទៅយល់ម៉េចដល់បដាហ៊ានទៅនិយាយនៅមុខគេមុខឯងហើយនិយាយទាំងអញ្ចឹងអត់មានដឹងអីផងហ្នឹងនិយាយថានេះនិយាយរបៀបដូចថាមនុស្សដើរស្រាតតែអត់ដឹងខ្លួនឯងស្រាតផងដើរធម្មតាមុខគេនិយាយដូចថាដូចត្រូវអញ្ចឹងគាត់ត្រូវអញ្ចឹង
Cơ bọn quật quật tư bỏ màn khúm hay sẽ cầm một cái bọn quật mình đi bật tiền. Đại khổng ca nghe dương quật bàn pháp tiệp trực tổ bốn quật tàu khang sẽ cắt tật thà đầy bật tù mà bào rút. Quật chiêng tàu khang ôm bó lại nâng quật bông xoay tiệt tiệt rút. Sẽ cắt bấy nó cứ nông nông cọng nâng ảnh chân quật tàu quật lộc bằng bấy sẽ cắt nâng ảnh. Hay tớ quật tớ tớ khoan là tớ đầy bật tù chẳng nghe nè bọn ọt miên tớ chọc mua tớ bật nật chung ấy. Dây tha bà khang công việc xa khốn anh ấy từ tôi bán cá phật tập phù hôm nay đi cô chú bó áo thơ bóng bình phía cách cho chú mua bà chân nào bà con tái áp bị bà khét nước miên tu này tí ấy miên bẹp bó dễ từ thật là không lấy đau thơ đuôi thà đôi sạch đạch riêng có xa bây chẳng thơ đuôi khách đau mơ có xa bây mơ mà kì mà kì sau mai ní sau mai lấy sau mai kê đo na lần đấy hay quạt nữ đặt cái sa pring chứ rồi hơi thường gì được con ai chơi gì mỏ mình đằng chờ lên một tí chứ mèn này đằng mèn mong rồi đấy bằng phong sau mai mới dừng nhẹ nghe tầm nang cái nạp bạc dừng miên bẹt cạp sẹp tại cái mặt đó cái chập cạp dừng mờ dừng sau mai mờ rụp hiệp nữa nè dừng mệt đi cái thời dừng kết mới ta xăm lần thường chăng là thế nè bây giờ cái rụp hiệp này mình xăm rốm á quạt tí mới quạt miên phiền cái ấy phòng tí pi quạt mà chạp cạp mờ dương mờ ấy anh chăng sắt từ rưng một pin bắp là mờ bắp sờ sờ hay hay bờ rừng chăng chăng chỉ mờ cô cho bó miên thiên ca ấy bà hay bờ dương dễ rừng trong tới mua bạc cạch dương miên vịt ôi chăm nên mua bạc cạch dương thay dương chả lắm ấy na bờ dương dễ cho bà hơi nữa hay đọc pi à kê thưa con lên chỉ ngồi cô lừa cô nữa miên thiên ca ấy ót ở lấy nè chỉ mờ ở lấy dương lai nè bà hai nhà khơi nè ở lấy cô chỉ mới dân chăm tam đan đừng ở khnía ta cô chỗ bó miền ca bọ sài ớt chấm po áp ba khét bản tiền miền chây đại ban thưa ca nay nón đây bản tu đo mình trai bọ chao thái quạ nay nón nó khoe nị tệ vị thi tiền khoe nị tệ vị thi từ prap kê nó khoe bà rồi hái khuôn ấy nó ở miền tu nị tì ấy hết tới tít khoe tiền khoe chọn lựa khoe mà nương hay chỉ mới cô chỗ bó trinh lịch khát bản miền tứ áp ba khét bản tiền miền chây nương ớt bạn bỏng chân xong bà to tiết bỏng tiện tôn nâng bà tốt bì áp bà khai tuật cho từng chân miền cả này mà chân luôn tiết đôi chân đâu kháng trong bồi bát nấu kháng trong bồi bát nó không sử cắt bồi bát mình đừng thả kê mà sao mà anh ta kê bị chùm khả nê để khả nê dương vô ai dạ xa tự đạ nâng ọt bàn đạ nâng mình đừng thả kê bị chùm mấy thật tập rực lớn cái chai nồi ngay cho chung bò chân đó nâu dạ tự cắt nâng bỏng mình đang từ cái chạy cho đường ấy mình cái chạy cả ngày rất cả ngày dừng cho chúng mua vào sân đấu này nó đâu thằng cả này chạy nào ấy nó vía lớp tì với tì vía mẹ cục khum mà đấy sân tu tăng một tì thái nè cục được lại prevent cho anh những kỳ prevent thì tiếp nhưng mà rụp hiệp chạy nào ấy nó prevent hay chạy nói bây giờ nam chạy ngay cho chúng mua vào sân đấu kiệt mở thấy chạy nơi là khum cái lái cho chúng mua bọc cho nào hãy không được xa khốn nè chào tiền ơn nè chạy tiền không được xa khốn về nâng cứ quát từ túa còn là phùm nái thôi kịch một bên tu nửa tí trên nè cho chúng mua bọc cho nào ao bị chìm vào rọt hãy không mau thôi ca một bên tu nửa tí trên nè cho chúng mua bọc cho nào nữa vô à mau nữa để chạy nào thì mình hãy chạy nơi là khùng trời ớt vô lên ấy sao đừng chăng ấy vẫn ấy lời chừng ngô lời cùng chăng hay chừng mơ cô chú bó con bỏ sai con bị vô mấy nó nhưng mà vô nào tôi chỉ có qua pê chạy chứ ta mơ gọn hay làm prong prit là tụt cả thôm tràn khum tụ tèm tụ tèm chạy nào anh nó cứ vía cứ chia cá tinh được chật mùi nhắn cho bà cả lại hay ăn bà khai tứ sẽ là khum nữa cứ chia rút hiếp cầm riêng mà hay đôi sắp mùi đoan thưa cả lo mau chăng hỡi cùng dây tha để không nóng đầm na cá cho chúng bộ chân nào nó ọt miến bọn mình chỉ tự thi ở bên chạy về đường tình thực chất ấy vì bố không cá cho chúng bộ chân nào có chia đầm na cá bộ chân nào đây nó không cá cho chúng bộ chân nào cứ chia đầm na cá muối nó không cá bộ chân nào viêm miến với thua áo chạy từ bốn từ đó là tập hóa bao chân out a cá kiên cô mà nữ áo mà cho chú mua nữ
nư ơ ơ ơ khung hồn ảnh đặc kê màu ấy kê mà nư kê chê đá không kê chăm bạch đặc hay hay mà chạy mà nào nê giả lá khốn nâng miên ấy mạch hay ở dô thác nông dọc khám ai chứ bạc hay nâng mình rây rọt mà rây chạy nâng cứ ở miên chạy đại bình kênh đê mê khốn nâng cứ xe mà chạy nạp bạc nâng hai không ở trong bờ chìa bờ mái cọt khơi nó cứ mê khum nó cứ sao mà chắc cái nạp bạn nó ai chẳng bờ kê chạy nào ai hơi nó cứ trời bỏ chân nào được kê ơi mình không ở trong chẳng mình ở trong chẳng hơi sau khi mai giờ nó cứ tinh chi chầm ho chẳng được món tinh tức chặt chi chầm ho nè yêu mơ mơ hay rụp hiểm chẳng chẳng giờ miền phật tàng chẳng ta cái nạp cam ca chi tiếp trăm ca bỏ chân nào nó đau sai ở mày mình ở lời cho mình những trang sẽ đọc kia thả cái bọn sài mình ở lời cầm ao dương tha giờ nó miên bộ rê vì nó chay ở lời cầm ao dương vì nó chay chỉ môn ao quất bọn sài một bánh mao thả à chạy mình nào nên là khùng chứ này prong priết thì tiếp to tiếp nó cứ phát ăn mình prong priết chẳng chỉ mới ta quất vô dương mấy cầm ao thay dương vì nó chay môn ở lời chăm sẽ có đáp quất vô